it first. We dey sit. Are they worthy? No, he's a princess. Are they worthy? Like that. They don't sit, they are standing, then you address them. I will stand and address. You will sit down, they will stand. The very boss is there, you will address. That works. That will stand. She's happy now because that works. They don't really know her. Very well. Priceless is doing something. You're from Africa. I've caught Priceless. Priceless is doing something. Priceless. Let the world know the wickedness that the wickedness they are doing to us. She's saying that we are not even supposed to sit close to her. Who are you? You, I'm the queen. You guys are not worthy. I'm the queen of. That's why she did not allow me wear that dress. She doesn't want me to outshine the queen. Oh, that's impossible. Very wicked. Very wicked. You can never outshine the queen. Zeno, what they will do you for this clip? When I drop it like this, boom, they'll come to your DM. Ma, that thing you said. Do you know? How long you fought for? For England. I used to be in England. I used to be in Greenwich then. Oh, Greenwich. Yeah. I was with you. Oh my, you don tire. Guys, it's, what time is it? It's almost 12 a.m. Why you brought only Coke? Sir, I should be drinking Coke. We can bring the Glen now. You brought Coke. What I use Coke do? Hey. Oh my goodness. I don't need sugar in my system. Okay, okay, this is more. Hey. What is the reason? I pity you. You see yourself. Okay, so can we have the jewelry box? What is it? You cannot see the jewelry box here. You still don't cover it. You are not seeing yourself. No, you don't have to. You don't have to. Let's just. It's a princess. It's going to be a disaster. It's a princess. Let's have the jewelry box. You cannot drink only sugar. Then they will just come and stand because they are from Africa. They can't sit with. Jesus. Sit with. Oh, wow. I didn't say so. That's the truth. You're from Africa. So. Jesus. Africa cannot sit with. No, no, no. It's not done. No, go and check. Go and check history. Go and check history of our forefathers. They stand. You see this video, nothing will make me not to sit here. Let them say. Go and check our forefathers. They sat with the queen. When the queen invited them, they sat with the queen. Yes, you study history. Yes. You don't need to. It's not. Unilag. She went to Unilag. She went to Unilag. Check your You people should fight this thing out. Let it end at once. Wow. University of Lagos. Lagos. Is that a college? You are crazy. Eweleke, the thing wey dey give me joy for body be say, this woman has refused to fall, make enemy laugh. One thing wey dey sweet me for body say, no matter all the plans wey Yul Edochie and Juju Ekwensu dey get towards our beautiful Queen May, she has refused to give in or to make the enemy happy. Very soon, May Edochie go enter Netflix. Yes, why some people go still dey go Asaba movies. They go still dey go dey do movies for Asaba. Oh yes, Judy Austin thinks she has arrived by going after somebody's husband. You think you have arrived. You've not. Just imagine your life now. You were out there busy talking, but at the end of the day, nothing to write home about. Now, better go use filter. Use filter wey go come filter all your eye. It's not by that, oh. Are you okay? Do you feel okay? Are you cool? Can you walk on the streets? Say nobody go, I tell you, say, husband snatchy, snatchy. You know, dey now. The wicked runneth when no man pursueth them. You think it's all about social media thing. If it is all about social media, just like the way you guys were saying that May is being pitied by so many persons on social media, why are you not also getting that pity? If you believe that you are loved, that you are doing well, everything you guys are doing is good, Wow. and as a matter of fact, people are supporting you, why are you not also getting the endorsement from those same persons? Why are they not promoting you? Why are you not getting more promotion, especially Juju Ekwensu Nwuranwu? Why are you not getting promotions? Why is your life this stagnant? You know, your life dey stagnant, oh. Now, by to keep man, no, it's not all about me. Everything no be about man, oh. Tomorrow, even that man, wey don be say nothing dey work for the man, the man go face you. By the time wey e be say so many persons don remove face completely from Yul Edochie, the man, na you you come face very, very soon. You know say for your whole family now, Yul Edochie be like hero for your papa and your mama and all your siblings. Look at your sister, nothing to write home about. Your brothers, nothing to write home about. All una just put una mind na this Edochies, Edochies, Edochies. Wow. That's why you took her time to manipulate this family. You manipulated the whole family. It's sad though that the people give in. Imagine the Edochies that so many people used to look into. You know that, as a matter of fact, the Edochies are well-respected people. Imagine each time Pete Edochie goes for interview, they want to ask him questions about Nollywood actress. We see the way he gives so much interest when he get to the areas of divorce. But when don reach his son own, you know say e go always come up. Because like this, Yul Edochie don become the black sheep like this. E don make him papa somehow a reputation don dey touched, you know. So Juju Ekwensu nwụrụ anwụ. Now they see am very soon. This woman go enter Netflix. Honestly speaking, there are some marriages that will uplift you, where there are marriages that will crumble you. There are some marriages you get into, you go come dey regret, say, "Ah, why I enter there?" That's why you see, say some girls like this, they're looking so beautiful, looking, you know, nice. You see their face, they are beautiful, honestly. And they are well-to-do. They have, you know, they have all it takes to be a good wife. As in, they are good wives, okay? Good women. You will see them entering into a man's house. The moment she comes in, she has a profession, she's a working class, she has what it takes. Before you know, if the man is like you, first thing wey go first do, go make the woman stop to dey work. Go say, "I don't like that your profession, you have to stop it. I want you to be a full-time wife." Eweleke. The moment you say, "Okay, I want to become a full-time wife," the man go say, "All right." Go dey give you time. Before you know, woman wey be dey wear all those nice, nice wigs, wey dey look beautiful. Before you know, she start go come dey carry natural hair. The man go say, "I love you with your natural wig. Your natural hair looks so good on you. I like it when you are natural." Before you know, sister no come fit even to even buy cream wey go take rub her body. No money again. Because why? The man don begin dey dim the light. As a matter of fact, looking into the life of May Edochie, you can see that ever since she was in that marriage, nobody know her that much. We only know that she's a married woman. People know her. I know her personally that she's the wife of Yul because of the way she showered praises on Yul Edochie. So many of you were saying, "Ah, May doesn't shower praises on Yul like the way Judy does." May is not a desperado like Judy Austin that had to leave her husband's house and run after somebody else's husband. As a matter of fact, May showers Yul Edochie so much praises. See, let me tell you something. One thing I love so much about May is her maturity. Go to May Edochie's platform. Scroll down very well. You will see where May normally posts Yul Edochie. May showers him so much praises. She doesn't come to colloquence like Judy Austin, like Agbero on social media. Yes, that's one thing she cannot do because she wasn't picked. She wasn't picked from somebody else's husband's house. She was married. Yul Edochie happens to be a very, very first man in her entire life. So what do you expect? You think she will just come and begin to make noise on social media because she want to fit in the Edochie's family? No. Did they tell you that May Edochie manipulated the families? No. May Edochie, as a matter of fact, Pete told us that he will never forget the reception they gave him when they went for May Edochie's hand in marriage. So why would the woman be colloquencing? What would that bring if you come on the media and be shouting? You see me, that's to show that you're not comfortable. You know say when person don go thief something, they say when thief go thief, if they dey comot for there, then when they release ratata for up. You know why they are doing that? Because they want to scare people away. Because they know what they did is not good. They know that if ekelebe kpake them is the problem. So that's why you see Judy Austin making noise. Now, better go use all filter. If you like, carry the one of Afghanistan, use the filter. Use all the filter in the whole world. Will that change anything? It will not change anything. Will that make people come and like you now? The good ones will not be those ekwensu like you, not be those products of second wives, not be those products of akwụna, husband snatching, snatching. No. You can never ever bring those people around. Those people belongs to your zone. But the people with good hearts, there are so many women who are also product of second wife, but they still know that what their parents, their mother did was not right. They still doesn't support polygamy. So if May says she doesn't want polygamy, no one has the right to force her or cajole her. And then begin to see how you can bring the woman down so that she will just go underground and you come and take over. E no go work. Anybody wey dey wish this woman make she go down, that person go go down for May Edochie sake for this social media. Anybody wey say e wan try make e raise her hand up upon May Edochie and her innocent children, you go use your head take carry everything wey you plan over this woman's life. Anybody wey just say they want to talk her down because say they be akuna, they be product of husband snatchy mother, and they know say them too na husband, na people husband, na im dey kerewa them, na im dey knack them. You go say make you come be cop that one, come begin dey drag May. Wetin pain you pass, na you go take pay May Edochie. Yes. Now you go take pay because you no want remove am for this woman body. Make una leave her, make she drink water, make she drop cup. Me, I'm very happy that she's not giving in for anyone to bring her down. She fall, she stands up again. Now only her pikin matter, na dey pain the woman. Say she lost her pikin. Anybody wey kpai that pikin, is the person going to go, as in, now that person go fly go heaven? You go fly go hellfire? No, you must also kpai. Do you know if your own go worse pass the person wey you kpai? That's why when I see people dey celebrate, say person don kpai, not to celebrate. So when you see person don kpai, because you don't know how your kpaiing wan be. You don't know. We know that you guys celebrated it. I'm talking to Juju Ekwensu and her cohort. You guys celebrated it to the extent you could not hide it. The excitement was too much on you that you had to come and scream, "Winner, oh." He who laugh last, laugh best. The wicked runneth when no man pursueth them. The end justifies the means. We are here watching. God is never mocked. God will fight for the just. Queen May, I am happy that you're back to social media. Welcome, my queen. Nekene nwa. Nekene nwa. Hey, Omalicha m o, Achalugo m o, the most beautiful woman in the whole world. We love you. May Nations love you so much. Welcome back to social media. Keep your head up. Let no man dim your shine. Too go gallant now. Welcome, my queen. Thanks, guys, for watching. I am Patience Vlogs. Bye.